tasmanın sahibine de ki bir dahaki sefere Ertuğrul Bey canımı alırım işte. Hayırlı geceler Ertuğrul Bey'im. Sağ ol Gökçe. Beyim. Toyda sana yaptıkları reva değildir. Hele ki obamız için bunca şey yaptıktan sonra haksız bir kararı varmışlar. Sağ ol Gökçe. Elin için canım yanar. Hele o kafir Noyan'ın ettiklerini öğrenince... Allah'ın bütün laneti üzerlerinde olsun o soysuz Moğolların. Sana bir hal geleceğine bana gelsin diye dua ederim. Elin için. Her gece. Her gün dua edeceğim. Kılıcını kavraman için. Akıttıkları kanın hesabını sorman için. Her şeyin hayırlısı Gökçe. Yine de hayır duaların için sağ olasın. Sen ne yaptığını sanırsın Gökçe? 2 yıl önce bu konuyu konuştuk. Bitti. Yoksa bitmedi mi hala? Kor alevle kazıdım seni yüreğime Ertuğrul. Bu yürek attıkça, bu beden nefes aldıkça nasıl unuturum seni? Nasıl? Söyle nasıl yaparım? Sen ne dersin Gökçe? Aynı otağda karımın çocuklarımın yüzüne bakarken seni aynı otağda görmeye nasıl katlanacağım? Amansız bir vicdan azabı gibi nasıl taşıyacağım seni? Söyle. Nasıl bu uğursuz fikre kaptırdın kendini? Nasıl? Allah rahatlık versin ona. Sana da kızım.